Dduw ein tad, arglwydd nef a llawr, ffynhonnell ac egni bywyd, molwn a chlodforwn di. Arglwydd Iesu Grist ein gwaredwr a'n gobaith, rhoddwr bywyd yn ei helaethrwydd, molwn a chlodforwn di. Ysbryd sanctaidd, ein diddanydd a'n harweinydd, nerth a bywyd Duw ynom, molwn a chlodforwn di. Dduw Dad, Mab ac Ysbryd Glân, cymer ein cariad a'n hyfuddod, ein ffydd a'n bywyd, yn aberth byw ac yn addoliad ysbrydol i ti. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i chi roedfa. Diolch i chi am eich cwmni eto'r wythnos hon. Thema'n hoedfa ni heddi yw geiriau'r arglwydd Iesu Grist o'i bregaeth ar y mynydd. Chwi yw goleuni'r byd. Croeso i chi gyd. Chwi yw halen y ddeiar, ond os cyll yr halen i flas, a pha beth yr helltir ef. Nid yw ddau ddim bellach, ond yw lichio allan a'i sathru dan draed. Chwi yw goleuni'r byd.
Ni ellir cuddio dinas a sodir ar fryn, ac nid oes neb yn goleuo canwyll ac yn ei roi dan lester, ond yn hytrach ar gan hwyllbren, a bydd yn rhoi golau i bawb sydd yn y tŷ. Felly, boed i'ch goleuni chwithau lywyrchu ger bron eraill, mwyn iddynt weld eich weithredoedd da chwi, a gogoneddu eich tad, hwn sydd yn y nefoedd. Pregethwyd pregeth fwyaf byd i un o'r cynulleidfao'r lleia. Y pregethwr oedd Iesu Grist. Y bregeth oedd y bregeth ar y mynydd. Magna Carta y deyrnas. Manifesto brenin. A'r gynulleidfa oedd cwmni bach o ddisgyblion a alwyd gan Iesu i fod gydag ef. Ac yn ei bregeth mae Iesu Grist yn rhoi hunaniaeth i'r disgyblion. Mae e'n esbonio i'r disgyblion pwy nhw. Chwi, medda fe, yw halen y ddeiar. Chwi yw goleuni'r byd. Nid dweud mae Iesu Grist fe ddylech chi fod yn oleuni'r byd, neu fe fyddwch chi yn oleuni'r byd. Ond yn hytrach dweud mae Iesu, chwi yw goleuni'r byd. Fe gafodd y disgyblion i galw gan Dduw i fod yn oleuni i fyd mewn tywyllwch moesol ac ysbrydol. A dyw e ddim yn ormod i honni fel ddwedodd un esboniwr, mae dyma'r compliment mwyaf a'r rhoddwyd eriod i'r Cristion. Iesu yn ei alw i fod yr hyn yr oedd ef ei hunan. Fe ddywedodd Iesu my fi yw goleuni'r byd, ac yna mae e'n dweud chwi yw goleuni'r byd hefyd. Mae'r alwad honno, mae'r compliment yn un syfrdanol, ac yn fwy syfrdanol fyth pan gofiwn ni mae'r chwi gwreiddiol oedd disgyblion heb gymwysterau academaidd, na chwaith unrhyw gyfoeth na statws yn y gymdeithas. Ond nid rhinweddau yno ni, na diffyg rhinweddau yno ni chwaith sydd yn ein gwneud ni'n gymwys i fod yn lampau i oleio'r byd. Hyn sydd yn ein gwneud ni'n gymwys yw ein hymateb ffyddlon i alwad Duw yng Nghrist. Sdim disgwyl i ni gynhyrchu goleuni'n hunain. Roedd Jerusalem yn oleuni'r cenhedloedd, ond Duw a gneodd lampau Israel. Goleuni benthyg yw'r goleuni a disgwylir i ni ei liwyrchu. Goleuni a roddir i ni drwy bresenoldeb llachar Crist yn ein calonnau ni. Ond beth sy'n oblegyedig mewn bod yn oleuni'r byd? Mae'r ateb yn rhannol o leia yn y stori fech yma. Stori am aelodau tair urdd grefyddol gwahanol. Ond nhw gyd gyda'i gilydd mewn un cyfarfod. O fewn dim wedi'r cyfarfod ddechrau, fe ddiffoddodd y goleuadau. A dyma un aelod o urdd San Benedict yn mynd ar ei luniau gweddio. Cododd aelod o urdd Sant Dominic ar ei drad a siarad yn hiawdl
ychydig argyhoeddiad ar oleuni a thywyllwch. Ac fe aeth y trydydd, aelod yr urdd a sefydlwyd gan Ignatiws, mas o'r stafell i newid y ffiws. Mi roedd ymateb y tri ohonyn nhw wrth gwrs yn dda, ond i fod yn oleuni'r byd, dyw ei ddim yn ddigon i berthyn i un o'r urddau hynny'n unig. Mae rhaid perthyn i'r tair. Meddylwch am ymateb yr un cyntaf. Yr un oedd yn cynrychioli urdd San Benedict. Beth nath pam ddiffoddwyd y golau, ond mynd ar ei luniau i weddio. Gweddio am nerth i fod yn oleuni'r byd. Ac mae angen nerth arno ni'n dwse i gyflawni popeth yn y bywyd hwn. Oherwydd os ddibynnwn ni ar ei nerth ein hunain, wy'n ofni taw cael ein siomi awn nawn ni. Diffodd nawn ni heb nerth y sy tu hwnt i ni, sef nerth Duw. Ni ddaw dim o'n My Way a defnyddio un o ganeuon y diweddar Frank Sinatra, ond mae'r My Way yn apelio'n fawr at nifer fawr o bobl heddi. Un o'r marchnadoedd sy'n denu mwyaf o gwsmeriad y dyddiau hyn yw farchnad y DIY, do it yourself, lle ni'n cael ein hannog i wneud pethau'n hunain heb ofyn am help bobl eraill. Gwneud pethau My Way. Mae yna fynd ar y gân honno gan Sinatra, ond trienu'n wir na fydd e mwy o fynd ar gân Morgan Rhys. Gwnes addunedau fil i gadw'r llwybr cil, ond methu rwyf. Ond mae'r emynydd yn gwybod y gyfrinach, yn dywe. Preswylydd mawr y berth, chwanega eto nerth, i ddringo'r creigiau serth, heb flino mwy. Fydd hi'n anodd iawn arno ni i ddringo'r creigiau serth yna, heb nerth Duw. Mae'n anodd iawn i ni ddiffinio'n iawn beth yn union yw gweddi. Trwy weddio mae gwybod beth yw gweddi. Ac eto, sut bynnag y meddyliwn ni am weddi, y mae gweddio'n golygu bod mewn perthynas â Duw a bod yn agored i ddylanwadau i lan ysbryd ef. Dewch nôl i'r stafell honno, lle roedd yr urddau'n cyfarfod a'r goleuni wedi diffodd. Fe weddiodd yr aelod o urdd San Benedict. Ond be nath yr aelod o urdd San Dominic? Ond siarad am y goleuni. Siarad yn hyderus am y goleuni sy'n fywyd dynion a ddath yn Iesu Grist. I ni licio siarad am ddigwyddiadau'r dydd, i ni siarad am chwaraeon ac am y stori ddiweddara, ond pan ddaw i'n fater o siarad am Grist, i ni'n medru bod yn swil iawn yn dini. Fe glywes i ddweud am ddau ddyn a fi'n cydweithio yn yr un swyddfa am flynyddoedd lawer, ac wedi trafod bob cwestiwn bron dan hael ac eithrio crefydd. A pan fentrodd un ohonyn nhw ofyn i'r llall, beth yw dy grefydd di? Fe gas i ateb, crefydd pob dyn call. Gofynnwyd iddo fe wedyn, beth yw crefydd pob dyn call? Ac fe hatebwyd, y mae pob dyn call yn cadw hwnnw iddo hunan. Ac mae yna lawer o bobl call yn ein byd ni heddi. Mae ar ein byd ni angen ffylied ac nid bobl gall, ond ffylied o'r siort iawn wrth gwrs. Ffylied dros Iesu Grist. Ffylied ydyw cymwynaswyr mwyaf byd. Dros Gymru bues di'n ffŵl, medde Gwenallt am Saunders Lewis, ac fe ddywedodd yr apostol Paul am ei hunan ac am eraill, yr ydyn ni'n ffylied mwyn yr arglwydd. Pan orchmynodd Pedr ac Ioan nad o'n nhw i siarad na dysgu o gwbl am Iesu Grist, i hateb oedd, ni allwn dewi a sôn am y pethau yr ydy wedi gweld a'i clywed. Oedd eu tyfodau nhw'n rhydd, ond yn wahanol iddyn nhw, mae'n atal dweud arno ni ambell waith yn dwse. Mae'n atal dweud arno ni. Ond, mae Duw am i ni gael yr hyder i oresgyn yr atal dweud hwnnw, ac i siarad yn rhydd ac yn lliawdl am yr arglwydd Iesu Grist a'i oleuni ef. Llefaru am ei fawrion weithredoedd yn Iesu Grist, goleuni'r byd. Gweddio am nerth i fod yn oleuni fel yr aelod o urdd Sant Benedict. Llefaru siarad am y goleuni fel yr aelod o urdd Sant Dominic, ond hefyd yn aelodau o urdd Ignatiws,
yn ceisio dod o hyd i ffyrdd ymarferol i'r goleuni lywyrchu yn y byd. Chi'n cofio beth nath pa math o goleuni mas yn y cyfarfod hwnnw? Ath mas o'r stafell i newid y ffiws. Mae'n sicr bod yna lawer o bethau yn ein bywyd eglwysig y dylid ac y gellir i newid mwyn i'r dystiolaeth fod yn fwy effeithiol. Sicrhau mwy o undod ymhlith ein pobl ar lefel leol, trefnu oedfeion gyda'n gilydd, arbrofi gyda'n hoedfeion, a pheidio â chaethiwo'n hunain i ryw un patrwm statig, i enwi o'n rai pethau. Ond wedi nodi'r pethau hynny, yma un peth yn gwbl sicr. Mae'r ffordd mwyaf ymarferol o bob ffordd yw ein bod ni ein hunain yn oleuni. Dyna'n gwaith ni fel Cristnogion, bod yn oleuni fyd sy'n frwnt a bratiog, fel bod byd yn lanach byd, ac i fod yn oleuni'r byd, mae'r rhaid bod yn y byd yn dosau. Mae peidio bod yn y byd yn debyg i gynnau canwyll a'i dodi dan lester, fel bod neb arall yn ei gweld i. Ond nid dan lester mae canwyll fod, ond ar gan hwyllbren, ac yn rhoi golau bawb yn y tŷ. Mewn geiriau eraill, defnyddio geiriau trydan, mae'r rhaid deiaru'n ffydd. Boed i'ch goleuni chwithau lywyrchu ger bron dynion, meddai Iesu, nes iddynt weld eich gweithredoedd da chi, a gogoneddu'ch tad, yr hwn sydd yn y nefoedd. Hynny yw, nid yw pobl i weld y disgyblion, ond gweld i gweithredoedd da nhw. Gweld i tlodi, gweld i haddfwynder, gweld i hunan ymwadiad, gweld i herledigaeth a'i gwrthodiad, a'i gweld nhw'n cario'r groes. Ymarfer y gweithredoedd da yw un o gryfderau yr urdd yma, urdd Ignatius, ac yn un o'i weddiau mwyaf adnabyddus, y mae Ignatius yn deisif ac fydd ei syfw ni gydag hefyd. Llanw ni ath oleuni a thywyd, fel yr amlygon dogoniant rhyfeddol. Gadith gariad lanw'n bywyd fel na chyfrifom ddim yn rhy ddistadlu wneud drosot ti, na dim yn ormod i'w roi, na dim yn rhy dost i'w ddioddau. Disg ni felly arglwydd, dy wasanaethu di yn ôl dy heiddiant. Rhoi heb gyfrif y gost, ymladd heb ystyried y clwyfau, gweithio heb ofyn dim gwobr, ond gwybod ein bod e'n gwneud y wyllus di drwy Iesu Grist ein harglwydd. Wrth ddirwyn y myfyrdod bach hwn i ben, mae'n anodd meddwl am glor rhagorach iddo, na'n bod ni'n gwneud gweddi Ignatius yn weddi i ninnau hefyd, yn weddi a fydd yn gymorth i ni, yr rhai a alwyd i fod yn lampau i oleo'r byd. Amen.
Gawn ni ymdywelu a chynorthwyo'n gilydd i weddio. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, dyw a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Ymdywelwn yn awr arglwydd wrth i ni droi ata ti mewn gweddi. Diolch i ti arglwydd am yr oedfa hon, ac am gyfle drwy'r dechnoleg wirthiol yma i ddod ynghyd i daddoli di. Ac fe ddown ni'n hyd arglwydd i ddfoli di yn dad, mab ac ysbryd glân, ac i ddyrchafu denw sanctaidd. Ti sydd wedi'n creu ni, ti sydd yn ein cynnal ni o ddydd i ddydd ac o awr i awr. Mae ond yn iawn felly arglwydd ein bod ni'n neilltuo cyfnod bach gyda'n gilydd fan hyn, unwaith yr wythnos, ar y Sul, i ganolbwyntio ac i fyfyrio ac i ddiolch. Mi rwy ti mor hael ti ag ato ni arglwydd. Mae dy roddion di mor niferus, mae dy fendithion di hefyd mor niferus. Derbyn felly arglwydd ein diolch am holl fendithion y bywyd hwn, a'r gallu rwy ti di'r rhoi i ni ymwynhau. Diolchwn i ti am dy fab Iesu Grist ein harglwydd, a ddaeth i'n byd ni i ddysgu ac i weinidogeithi ymlith dy bobl di ar y ddaear hon. Diolchwn amdano fe fel goleuni'r byd. Mae fi yw goleuni'r byd, meddai Iesu Grist. Diolch arglwydd bod geiriau Iesu a disgeidiaeth Iesu a gwirioneddau Iesu yn goleuon ffordd i ni drwy'r amser. Pan byddwn ni arglwydd yn wynebu rhyw sefyllfa dyrys yn ein bywyd ni. Diolch bod Iesu drwy ddylanwad arno ni, a thrwy dylan ysbryd di arglwydd yn medru goleuo ein meddyliau ni, i ymateb i'r sefyllfaoedd a ddaw'n rhannu. Diolch bod Iesu Grist, goleuni'r byd, yn goleuo ambell i gornel tywyll yn ein byd ni. Ambell i gornel tywyll hefyd yng nghaloned y blant heddi. Ac mae yna ddigon yn does arglwydd o gorneli tywyll yn ein byd ni heddi. Ond angen i ni feddwl am lefydd fel Gaza ac Ukraine ac Afghanistan a Myanmar. Heb sôn am yr corneli tywyll sydd ar ein stepyn drws ni wir. Bobl sydd yn newynu ac yn sychedu nid yn unig am fwyd a diod, ond am degwch ac am gyfiawnder yn ein cymdeithas ni ac yn ein byd ni. Bobl hynny sy'n cael ei trin yn anheg. Bobl hynny sy'n cael ei taflu ar i'r domen diwaith. Y bobl y mae fflam ffydd a gobaith wedi diffodd yn eu calonnau nhw, arglwydd, a wneud i oleo'i bywydau nhw. Goleo'i calonnau nhw a'i meddyliau, a goleo'r ffordd o'i blaenau, fel y byddant unwaith eto yn gweld rhyw obaith o'i blaen nhw. Fe ddywedodd Iesu wrth i ddisgyblion chwi o goleuni'r byd, ac i ni'n ystyried hynny'n fraint enfawr arglwydd, bod Iesu wedi ein galw ni yn halen y ddaear ac yn oleuni'r byd. Fedre Iesu fyth talu teyrnged yn fwy na hynny ni. Ond arglwydd a wneud i'n helpu ni i bylydru goleuni Iesu ac i bod yn gyfrynga i goleuni ef yn ein byd ni. Yma'n lleol yn ein cymunedau ni ac yn ein broedd ni, a hefyd yn ein byd ni. Rhod i'r gwroldeb a'r dewrder yn ei arglwydd i bylydru goleuni Iesu. I ni'n teimlo ambell waith y byddai'n hawsach i osod y goleuni hwnnw dan lester a chadw fe ni'n hunain. Ond nid yna dymuniad Iesu ar ein cyfer ni. Boed i'ch goleuni chwythau lywyrchu ger bron eraill. A wneud i arglwydd ddiosg ein swildod ni, a rhoi'r hyder i ni i bylydru a lliwyrchu doleuni DNA heddi. Clywai'n gweddi felly o dad nefol, a maddau ni hefyd bob bai a phechod yn derbyn di. I ni gofyn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr, a'n dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wellus, megis yn y nef a felly ar y ddaear hefyd,
Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddyiwn unau un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can i seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.